Kamu pikir kamu aman dari asam lambung karena dadamu nggak panas? Salah besar. Perkenalkan, LPR atau silent reflux. Asam lambung naik bukan sebagai cairan, tapi sebagai uap gas beracun. Dia seperti ninja, masuk tanpa rasa perih, tanpa mulas, langsung menyerang THT dan paru-parumu. Suara serak tiap pagi, batuk kering tahunan, atau rasa ada yang mengganjal di tenggorokan. Itu bukan radang biasa, itu globus, sensasi bola di leher karena kerongkonganmu bengkak terbakar uap asam. Dibiarkan bertahun-tahun, sel kerongkonganmu bisa berubah sifat, Barrett's esophagus, gerbang menuju kanker. Penyebabnya, kopi berlebih, rokok, dan stres. Krep atas lambungmu jadi kendor. Obatnya bukan cuma antasida, tapi ubah cara makan. Porsi kecil tapi sering, 5 kali sehari. Dan minum air putih hangat setiap habis makan untuk membilas sisa pepsin di tenggorokanmu. Punya teman yang batuk gak sembuh-sembuh padahal gak flu? Share video ini, kamu bisa selamatkan dia.